Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum. Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, sesungguhnya Allah tidak melihat bentuk tubuh manusia dan Allah tidak melihat harta kekayaan manusia, karena kedua-duanya adalah pemberian Allah Ta'ala. Tetapi yang dilihat oleh Allah adalah hati dan perbuatan-perbuatan manusia, karena Allah telah memberikan sebagian kecil dari sifat irodahnya, yaitu berkehendak kepada manusia, sehingga manusia punya sedikit kuasa untuk menentukan perilaku dalam hidupnya. Mau jadi orang Islam bisa, tidak jadi orang Islam bisa. Mau sholat bisa, tidak sholat bisa. Mau jadi orang baik bisa, mau jadi orang jelek pun bisa. Mau jujur bisa, mau bohong bisa. Diundang teko iso, ora teko iso. Diceramai rumah ke iso, dolanan HP nganti bar iso. Karena punya kuasa. Tetapi kekuasaan manusia tidak sebanding dengan kekuasaan Allah. Manusia maunya senang, ternyata juga susah. Manusia maunya menang, ternyata juga kalah. Manusia maunya sehat, ternyata juga sakit. Manusia maunya beruntung, ternyata juga rugi. Manusia maunya gak mati, ternyata malah mati duluan. Ibu bapak yang hormati para pengurus masjid Al-Mutakin dari Rukuh, ingkang estu hormati para sesepuh sesepuh, sareng-sareng dalu kalenggahan punika wanci jam 09.00 langkung segede kita ngaturaken raos puji dalam syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala kanthi lafal hamdalah sesarengan. Alhamdulillah rabbil alamin. Kalangkung syukur kita dhateng ngarsanipun Allah, panjenengan kaliyan kula kacipta dening Allah lan kalairaken dening Allah wonten bangsa Indonesia. Mengapa kita bersyukur dilahirkan di bangsa Indonesia? Karena negara kita mengizinkan dan mendukung rakyatnya hidup mengamalkan agama, apapun agama rakyatnya. Bapak Ibu bisa bayangkan kalau kita lahir di negara lain yang negara itu melarang rakyatnya hidup mengamalkan agama, kafir sudah kita, neraka tempat kembalinya. Mengapa negara kita Indonesia mendukung dan mengizinkan rakyatnya hidup mengamalkan agama? Karena negara kita berdasarkan Pancasila, yang mana 5 sila dalam Pancasila itu dirumuskan oleh 9 orang, yang 8 orang
adalah orang-orang Islam yang sudah beriman. Artinya mereka suka mengkaji Al-Quran dan Al-Hadis, dan mereka hidup dengan cara Quran dan Hadis. Maka 5 sila dalam Pancasila itu tidak ada yang bertentangan dengan Al-Quran dan Al-Hadis. Bapak Ibu semak, sila mana yang bertentangan dengan Al-Quran dan Al-Hadis? 1. Ketuhanan yang Maha Esa. 2. Kemanusiaan yang adil dan beradab. 3. Persatuan Indonesia. 4. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmah kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. 5. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Nak cara Islam rahmatan lil alamin. Demikian juga melalui pendidikan gerakan pramuka. Tadi saya masuk sini banyak bendera-bendera pramuka. Melalui pendidikan gerakan pramuka yang oleh Mbah Haji Sunario dari Klaten, insya Allah beliau juga orang Islam yang sudah beriman. Ternyata 10 dasar Dharma Pramuka pun tidak ada yang bertentangan dengan Al-Quran dan Al-Hadis, dan juga tidak bertentangan dengan Pancasila. Silakan Bapak Ibu semak 10 dasar Dharma yang mana yang bertentangan dengan Al-Quran dan Al-Hadis dan bertentangan dengan Pancasila. 1. Takwa kepada Tuhan Yang Maha Esa. 2. Cinta alam dan kasih sayang sesama manusia. 3. Patriot yang sopan dan kesatria. 4. Patuh dan suka bermusyawarah. 5. Rela menolong dan tabah. 6. Rajin, terampil, dan gembira. 7. Hemat, cermat, dan bersahaja. 8. Disiplin, berani, dan setia. 9. Bertanggung jawab dan dapat dipercaya. 10. Suci dalam pikiran, perkataan, dan perbuatan. Ya, ada wong keplok blas lho. Ada wangi ngapal itu, ada wong keplok. Orang kalau suci pikirannya, maka sucilah perilakunya. Orang kalau kotor pikirannya, maka kotorlah perilakunya. Masya Allah. Maka kami mohon Bapak Ibu, anak-anak panjenengan masukkan pada pendidikan gerakan pramuka. Insya Allah akan menjadi anak-anak yang beriman dan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat sesalam sareng-sareng kita aturaken dumateng junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lan kita sareng-sareng tansah usaha nyonto nuladani panggesanganipun Kanjeng Nabi kanthi gesang cara Islam ngantos tilar dunya. Allahumma amin. Bapak Ibu sanggup jadi orang Islam sampai mati? Harus. Ibu bapak yang hormati, kula nyuwun ngapunten niki ngendikane alun-alun Pak, kula iman-iman. Kita suarane pun lembek, saleh tele-tele kok kan mangap-mangap terus. Ten Mekah mangap-mangap, ten Madinah mangap-mangap, teko masjid dekat mangap-mangap. Begini dalu ceramah 2 jam seprapat miki antos. Dekat zaman biar mesti atos, soalnya empuk dipangan dicaca. Artinya ngangkat suara apa? Nah, paginya sudah di Balai Muhammadiyah, guru-guru sak kecamatan Pasar Kliwon, sebelumnya guru-guru sak kecamatan Jebres. Jam 2 kemarin di Jumapolo, tadi malam gadok 2 tempat. Siji wis tak tombo, tak tulis, sing kali tak tulis, baca tak tombo. Mumet ini. Alhamdulillah ada teman yang longgar, saya datang yang belakangan, saya yang awal. Alhamdulillah. Alhamdulillah tadi malam pulang sudah nggak besar, sekarang sudah sempurna. Insya Allah. Kata ya. Niki dalam rangka Isra Mi'raj berarti ngerembuk sholat toh. Nah,
ternyata masih banyak masalah sholat itu. Tahun ini sudah maju, tahun ini sudah canggih, tahun ini sudah modern, ya kan? Sampai tahun ini manusia kurang apa-apa sudah ada, masya Allah. Nah, perlu yang dulu ada, sekarang nggak ada, Bapak. Boleh wong mluku ya ora enek, boleh wong garu ya ora usum. Gimana? Lan sapi turuti. Boleh nganten temu nganggo ning ngenong ning gung ora usum. Pokoknya nganten temu idan yo lah maneman. Ndak gisi ya. Lan sapi turuti. Tetapi ternyata masih banyak orang-orang Islam yang mengaku Allah Tuhannya tapi belum pernah menyembah. Masih banyak orang Islam yang mengaku Al-Quran kitabnya tapi belum dijadikan pedoman dalam hidupnya. Jin melu-melu umume. Jenengan kula suwun urip pun melu umume lah. Dunya iki nggone wong umum kok ya ra? Iya ra. Turu kasih umum timbang sing ora patek umum. Masya Allah. Masih banyak orang Islam yang mengaku Nabi Muhammad Rasulnya tapi belum dijadikan teladan dalam hidupnya. Masih banyak orang Islam yang mengaku masjid tempat ibadahnya tapi sampai mati belum pernah ke masjid. Masya Allah. Masih banyak juga Pak orang Islam yang sudah sholat tetapi takut ke masjid. Bukti ini ratau nyang apa? Iki ya wong itu kok menolong aku. Dengan iso bayangke Pak. Nek sing wis salat ora gelem masjid, endah sing ora salat. Mula-mula son jenengan bismillah Pak. Sing pun do salat, ngajak sing dereng salat supaya do salat. Pripun carane sing wis salat padha tindak masjid. Ngoten lho. Akhirnya sing dorong susulan rumangsa ora dibolo nek ora neng masjid. Aja kalah karo wong main. Wong main ditret printer kok. Karo makat main ora meneng golek bola kaya makat-makat lawangi. Lah ora diri utang-utangi le. Oh, makat. Berarti tahu. Aja ngono kuwi kok nerangke kok. Wong nerangke ora kudu ngalami. Lah nek wong nerangke kudu ngalami nerangke neraka, rono sik jane kono kapan nerangke ini. Ya ta? Potan sing wis do salat apa bedane masjid. Sing durung salat perkemo, soalé ketok. Apa sing durung salat ora ketok nek ora salat? Lah sing wis salat yo ora ketok salate lho. Wong salat iki ketok salate nek do salate masjid, Pak. Nek ora salah sira sapa? Sira sapa? Tanggamu ora ro, ngarepmu ora ro, burimu ora ro, bojomu ora ro kok. Nek jenengan tindak masjid, tangga kanca do ngerti. Oh, kae kancaku salat melu mangkat. Leres? Nek ora mangkat perkiri Pak, minim seperti itu. Gitu. Ini hubungannya dengan mengajak teman, tidak mengajak malaikat. Kau sing ngerti malaikat, mungkin bukan ngajak kanca. Leres? Baik, mila dalu punika kula badhe matur pripun supados piyantun-piyantun Islam sing durung salat gek ndang padha salat, sing uripe ora cara Quran gek ndang padha cara Quran, sing durung nang masjid gek ndang nang masjid, sing durung nyontoh Kanjeng Nabi gek ndang nyontoh Kanjeng Nabi. Pripun carane? Nah, ini. Mengapa mereka seperti itu? Bisa jadi karena di antaranya mereka belum kenal siapa Allah yang sebenarnya. Jadi ngopo kok wong Islam do randang salat-salat bisa jadi belum kenal Allah. Ngopo dong aku duwe Quran ra dadekne pedoman urip bisa jadi karena belum kenal Allah.
Mengapa Nabi Muhammad nabinya tidak jadikan teladan? Bisa jadi karena belum kenal Allah. Mengapa masih banyak orang Islam yang belum ke masjid? Bisa jadi karena belum kenal siapakah Allah yang sebenarnya. Mila dulu kalangan punika kula badhe matur wonten ngarsa panjenengan sekalian cara mengenal Allah yang sebenarnya. Wonten gangsal dugi 6 kali. Niki durasinipun mungkin nek kali keguyonan enteng-entengan ngeten nggih 2 jam. Iki pun selikur. Dan setengah 10 berarti rampunge setengah 12. Coba wae. Coba nggih. Biasanya sing ra keliro ngaji terus mulai. Apa ngaji nolongi wong iki? Padahal wong main itu teko wengi lho. Baru nganti teko iso lho ya kan. Masa kalah. Wong golek dosa karo ganjaran masa sing golek ganjaran kalah. Campur pemimpin bengi lho. Mulai sore saru lho ya kan. Iya kan. Go setunggal kita rembang. Ibu, pirang ibu? Bismillah, sabar. Pengawasan kados ngeten iki ra setahun namun sebulan to. Pengajian dalam rangka Isra Mi'raj niku setahun pisan. Nek setahun pisan aku sak jam rugi. Ono metu bakso. Rugi. Enggak dikira golek. Nomor 3, bismillah. Siapakah Allah itu? Allah adalah Tuhan yang berani mengatakan bahwa dirinya adalah Tuhan. Masya Allah. Tuhan mana yang berani bilang dirinya Tuhan? Tuhan mana yang berani bilang dirinya Tuhan? Allah. Rasa kulit liane muliane raja Allah. Maka Allah katakan la ilaha illallah. Gak sarang tahlil. La ilaha illallah. Tidak ada Tuhan selain Allah. Siapa yang bilang tidak ada Tuhan selain Allah? Yo, Hartono. Allah sendiri. Jadi nenek mau percaya ngandungi Quran kon goleki diri. Ojo kok goleki tok ngono. Ora mung ketemu orang ngarap. Jadi Allah mengatakan tidak ada Tuhan kecuali dirinya. Mengapa Allah mengatakan tidak ada Tuhan kecuali dirinya? Memang tidak ada Tuhan selain dirinya. Dan ketika Allah mengatakan dirinya Tuhan, itu bukan kesombongan, itu bukan riya, itu bukan angkuh. Seandainya angkuh, seandainya riya, seandainya sombong, itu hak Allah. Karena Allah maha segala-galanya. Allah punya 99 kekuasaan, Pak. Maka haknya Allah. Kalau Allah sombong, betul nggak? Yang nggak boleh sombong itu manusia, Pak. Yang nggak boleh riya itu manusia, Pak. Yang nggak boleh angkuh itu manusia. Karena manusia tidak punya kuasa, hanya sok kuwasa. Guna suara kosong, pentola, iya. Contoh cetek-cetekan lurah. Lurah tahu? Cetek-cetekan lurah. Lurah kita pas jadi lurah, boleh lah. Sak bisa butuh. Iya, manut. Orang manut rakyat tanda tangan. Ini bareng-bareng dadi lurah. Pentola. Nanti teko presiden, ragu teko bupati, gubernur ya. Pas jadi presiden ngerti diri. Ini bareng-bareng dadi presiden armo. Laras? Kalau Allah abadi, Pak. Allah abadi. Maka mohon maaf sekalian, mengapa Allah mengatakan dirinya Tuhan? Agar hambanya tahu kalau Allah adalah
Tuhannya. Karena kalau Allah tidak mengatakan dirinya Tuhannya, kapan namanya tahu kalau Allah Tuhan? Betul? Betul? Maka saya katakan Tuhan itu bukan jabatan, Tuhan itu bukan pangkat, Tuhan itu bukan titel. Betul? Maka Tuhan tidak dilatih, Tuhan tidak ditetapkan, Tuhan tidak diusulkan. Lucu kalau Tuhan itu ditetapkan, dilatih, diusulkan, apalagi dipilih. Berarti ini orang yang mau pilih, orang sudah jadi Tuhan. Betul? Bapak Ibu pernah dapat undangan pilihan Tuhan? Oh, berarti berperiode berarti. Nek Tuhan berperiode, umatnya hambane remuk. Atau suka undang-undang ajarnya, atau kok kuahnya, kapan tekone. Betul? Betul? Maka Tuhan itu bukan jabatan, Tuhan bukan pangkat, Tuhan bukan titel. Maka tidak perlu diusulkan, tidak perlu dilatih, tidak perlu dipilih. Wong satunya seneng yo Allah tetap Tuhan, wong satunya ora seneng Allah yang tetap Tuhan. Mengapa? Karena memang Allah jadi Tuhan bukan karena manusia. Ketika Allah katakan la ilaha illallah, tidak ada Tuhan selain Allah, umpama dunya kene Tuhan liyane Gusti Allah loro wae. Gusti Allah wis diprotes ben-ben. Bapak ngomong rene Tuhan liyane kowe. Lagi loro iki bakal sapa? Gusti Allah tekon, lha ku sapa? Kowe sapa? Kowe sapa? Kowe ngomong apa-apa lho. Sapa sing ngerti kowe iki sapa? Ya ra? Ya ra. Kuwi umpama lho. Umpama nek sing pro. Kapan hambamu tahu kalau Tuhan? Kalau kamu belum tidak bilang sebagai Tuhan. Betul? Betul? Kalau nanti kiamat orang yang Tuhan liyane Gusti Allah, kudu yakin Pak. Ini menanamkan akidah. Perkara nek wong liya duwe Tuhan liyane Gusti Allah, Allah sudah katakan lakum dinukum waliyadin. Wo sok kowe dudu urusanku, aku yo dudu urusanmu. Sok kowe karo aku urusane karo Gusti Allah. Enak banget Pak. Lah, kok nenek cah cilik tekon, ojo wong tua lho, cah cilik wae. Nenek cah cilik tekon, KTP aja ngene. Jadi, kalau Allah ada, mana buktinya? Kalau Allah Tuhan, mana buktinya? Takut canggung. Ya wong tua kan bertemu. Bertakut tekon iki loro. Wis tau loro, wis tau krungu loro, wis tau nyekel loro. Sakit itu ada Pak, tapi nggak bisa kita lihat, nggak bisa kita dengarkan, nggak bisa kita pegang. Nggak percaya, takut terus. Geniman kok. Soalnya jadi wong iman itu orang kok yang membalikkan telapak tangan orang iso. Pengen jadi wong ngaji semengitok, ngaji sesuai tok orang iso Pak. Ngaji berat dino, toko tenggelam dodol kok. Iya lah, iya lah. Cunggiling nganti tuwek ngaji goro-goro. Bujuk, goro-goro jabatan, goro-goro buang kowe pindah Tuhan musuh kok. Terus maka ada orang yang nggak suka ketika kita bertuhan kepada Allah. Mereka punya rencana, mereka punya program, mereka punya usaha bagaimana supaya dia pindah Tuhan dari Allah. Betul? Betul? Hati-hati. Aku ngomong-ngomong dulu. Kalau saya ngomong gimana? Masya Allah. Kon rampung ya? Nomor 2 rampung. Jadi yakinkan, mantapkan bahwa tidak ada Tuhan selain Allah. Sampai kapan? Sampai titik darah penghabisan. Dan ini penting nih. Anak-anak harus kita tanamkan lewat status saja. Allah itu ada tapi nggak bisa kita lihat. Allah itu ada tapi nggak bisa kita dengar. Allah itu ada tapi nggak bisa kita pegang. Karena kalau bisa kita lihat, kita dengar, kita pegang, berarti bukan Tuhan, itu makhluk. Nomor kali. Siapakah Allah itu? Allah adalah Tuhan yang berani mengatakan
bahwa dirinya punya agama Islam. Maka Allah katakan inna dina indallahil Islam. Agama yang Allah cipta, agama yang Allah turunkan, agama yang Allah terima adalah Islam. Untuk apa Allah turunkan agama? Untuk memberi merek atas hambanya, untuk memberikan label atas hambanya, untuk memberikan stempel atas hambanya. Maka makhluk dunia ini gak ada Pak yang tidak berlabel Islam, yang tidak bermerek Islam, yang tidak berstempel Islam. Ini waktu itu uang sing ora gelem merek Islam, ora gelem stempel Islam, ora gelem cap Islam, ora apa-apa. Maka Allah katakan la ikraha fiddin, tidak ada paksaan hidup dengan label merek stempel Islam. Betul? Wong sak donya dadi wong Islam, Allah tetap Tuhan. Wong sak donya ora dadi wong Islam, Allah pun tetap Tuhan. Karena Allah jadi Tuhan bukan karena manusia. Tujuannya apa Allah turunkan agama? Untuk dijadikan alat pembeda. Sing Islam, sok Islam ke swarga, sing ora Islam, sok diadab ning neraka. Masya Allah. Hak siapa? Haknya Allah. Wong kawula ya kawulane Gusti Allah. Nek merek Islam tak lebok ke swarga, ora Islam tak lebok ke neraka. Ora percaya nyoba. Betul? Betul? Maka Allah katakan wa ma yabdal islamin dina falan balan min wa fil akhirati minal khasirin. Sing sapa wong uripe ora merek Islam, ora label Islam, ora stempel Islam, ora urip cara Islam, sok akhirat klebu wong sing padha rugi. Rugi ning akhirat neraka. Selamat ing akhirat swarga. Sok akhirat iki kok rutine gurung jurusan Pak. Surga neraka. Aja golek rotelon. Apa meneh golek proliman. Di akhirat hanya dua jalur, surga neraka. Islam swarga, ora Islam neraka. Ora percaya nyubuh. Terus mila karena pentingnya Islam, Allah sampai mati-mati. Wah, Allah sampai mati-mati. Wala tamutuna illa wa antum muslimun. Ojo pisan-pisan kowe mati nang donya kejaba mati musak jroning merek, label, stempel, urip cara Islam. Masya Allah. Setuju? Kudu setuju, baca entek kok. Allahu Akbar wa lillahi. Dan ternyata Pak, kekuasaan Allah, hak birokratik Allah itu pun dipakai oleh bangsa Indonesia melalui undang-undang. Contohnya Pak, surat Pak Lurah, Bupati, Gubernur sampai Presiden itu dikatakan sah ketika surat itu berstempel bercap. Surat itu tidak dikatakan sah, tidak dikatakan berlaku kalau tidak berstempel, tidak pakai cap. Betul? Betul? Siapa yang mengesahkan, tidak mengesahkan, berlaku, tidak berlaku? Negara dengan undang-undangnya. Negara yang dikuasa Pak. Surat ini sah, tidak sah, berlaku, tidak. Apalagi Allah. Betul? Betul? Islam selamat, orang Islam cilaka. Selesai Pak. Negara yang dikuasa marang rakyatnya, apalagi Allah lebih kuasa atas hambanya. Kon nanti kon surat lurah teko gubernur teko presiden, nek ora enek stempel, ora enek cape, surat itu tidak sah dan surat itu tidak berlaku. Cah sekolah SD teko ning dhuwur Pak, kuwi ijazah nek ora enek stempel kepala sekolah, sah mboten ijazahku. Berlaku mboten ijazah itu? Tidak Pak. Oh. Gaduh masuk akal? Masuk akal? Masuk, bukan
masuk bakso itu masuk. Makanya Bapak Ibu, panjenengan kali kula monggo sareng-sareng Ibu, Bapak matur suwun kali Bapak, Ibu matur suwun kali Mbak Kakung, Mbak Putri. Terima kasih Bapak Ibuku, engkau telah memberikan aku merek orang Islam. Matur suwun Mbak Kakung, Mbak Putri, panjenengan sampun mereki, nyetempeli, nglabeli Bapak kula dados piyantun Islam. Saengga kula putu jenengan mereki, labeli, setempeli nggih Islam. Alhamdulillah. Kenapa? Karena tidak semua mbah bermerek Islam, tidak semua orang tua bermerek Islam, akhirnya tidak semua anak bermerek Islam. Inilah kita pantas bersyukur dan berterima kasih pada orang tua. Mula terima kasih, tulung dijogo nek do dadi wong Islam nanti tekone mati. Ibu bapak ingkang hormati lan insyaallah ingkang dimuliaken dening Allah. Mila panjenengan sekalian saged nulungaken, Pak. Bayangke, Pak. Umpama nek Tuhan ning ora duwe agama, alat apa untuk membedakan hambanya yang diselamatkan dan yang tidak diselamatkan? Betul nggak? Kalau ada Tuhan tidak punya agama, alat apa yang untuk membedakan hambanya? Kalau negara tidak punya undang-undang, alat apa untuk membedakan rakyatnya atau apalah yang menjadi ketetapan atau tujuannya? Masya Allah. Oh Rabu nomor 3 suara kok sulak banter mulai saya nomor 3 ini semua Rabu. Yang ketiga, siapakah Allah itu? Allah adalah Tuhan yang berani mengatakan bahwa dirinya punya kitab suci Al-Quran. Sepak-sepak, aku tak anu penting saya. Membaleni nomor lurus saja agama. Bila Bapak Ibu yang ngapunten, agama ini Islam itu bukan milik negara. Agama bukan milik negara, agama bukan milik ormas, agama bukan milik taman masjid, agama juga bukan milik manusia, tetapi agama adalah milik Allah. Waktu saya ceramah di Kediri atau di mana lupa, pada tahun 90-an sama si muda, ada anggota Polsek nanya saya, Pak Yai setuju nggak kalau Indonesia ini dikatakan negara agama? Saya katakan saya tidak akan pernah setuju. Mengapa Pak Yai nggak setuju kalau bisa dikatakan negara agama? Kan rakyatnya wajib beragama. Betul, negara kita mewajibkan rakyatnya beragama, tetapi Indonesia bukan negara agama dan bukan negara dari salah satu agama yang ada. Namun Indonesia adalah negara yang melayani rakyatnya hidup mengamalkan agama, apapun agama rakyatnya. Betul? Mulai mengko nenek wong tekon. Kalau Islam bukan milik negara, negara sebagai apa? Pelayan rakyat untuk bisa hidup cara Islam. Kalau Islam bukan milik ormas, ormas sebagai apa? Pelayan umat agar bisa hidup dengan cara Islam. Kalau Islam bukan milik takmir masjid sebagai apa? Pelayan jamaah agar bisa hidup dengan cara Islam. Kalau Islam bukan milik manusia sebagai apa? Pengamal agama. Leres? Masya Allah. Kembali nomor 3. Siapakah Allah itu? Allah adalah Tuhan yang berani mengatakan bahwa dirinya punya kitab suci Al-Quran. Maka Allah katakan, Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafidun. Kami Allah yang turunkan Al-Quran dan kami Allah yang akan menjaga keasliannya, kemurniannya dan keabadiannya. Pertanyaannya Pak Bu, ingin punapa Al-Quran kok dijogo keasliannya, kemurniannya, keabadiannya? Karena Al-Quran adalah petunjuk hidup manusia
menuju surga. Mulane ora diowah terus diganti, ditambahi, diowahi, gak sida teko surga. Ya tak? Maka dijaga oleh Allah, asli, murni, abadi. Biar apa? Biar sampai surga. Siapa? Manusia. Maka Al-Quran ini Allah turunkan pada siapa? Semua manusia, Pak. Tanpa perbedaan suku, bahasa, bangsa, keturunan, jabatan, kekayaan, zaman. Maka Allah katakan, Syahrul Ramadan alladzi unzila fil Qur'an hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Al-Quran ini Allah turunkan kepada semua manusia. Mungkin saya pengen kalau terang Al-Quran terinci, oke, Ramadan undang kula. Nek pengen, karena tak terang lagi, kita waktu macam luas cukup nek mawon. Mengapa Al-Quran ini Allah turunkan pada semua manusia? Supaya dienggo tata cara urip. Betul? Kenapa? Ken teko swarga. Kula nganti kula matur. Allah niku nyipta wong sak ngalam donya, Pak. Wiwit Adam nganti teko sing terakhir sapa? Sami napa? Sami ono. Terakhir aku ora patek. Itu dikasih kitab yang sama, Pak. Tujuannya apa? Gen mlebu mula tembunge, apa wong sak donya diwenehi kitab padha supaya prilakune wong sak ngalam donya kaya sing dikarepe Gusti Allah. Ngopo saben negara kok gawe undang-undang kanggo rakyate supaya prilakune rakyat kaya sing dikarepe negarane. Ngopo saben perusahaan kok gawe peraturan kanggo karyawane supaya prilakune karyawan kaya sing dikarepe perusahaane. Ngopo saben sekolah kok gawe tata tertib kanggo muridé supaya prilakune murid kaya sing dikarepe sekolahane. Betul? Ini waktu kula ceramah ten Magetan enten sing tanggap. Bayai, kalau Allah mencipta manusia biar masuk surga dengan bukti dikasih kitab yang sama, mengapa Allah mencipta neraka? Tak sawi, gunjagani, kok ono wae caca sing pengin rono. Lah caca iso kok yo wong. Wong neraka iku nyiksa wong, ora nyiksa kewan, ora nyiksa wit, ora nyiksa langit, ora nyiksa lemah, ora nyiksa angin kok nyiksa wong. Terus wong sapa? Lah iki kasih bocoran. Wong donya sing bakal mlebu neraka jumlahe 4 grup. 4 grup. Siji grupe wong munafik, nyangkem ora tau nyang. Dadi wong sing senengane nyangkem ning ranyang, kuwi wong munafik neraka. Wong tukang ngapusi ya ra. Ya ra. Nomor loro, grupe wong kafir. Wong kafir nyangkem ya ora, nyang ya ora, ning ndi. Coba rono-rono, mari isuke wong yo. Wong ora cita kali kok. Amor kono mel kono, amor kene mel kene. Malu amor kono wong kafir karo dhewe-dhewe. Coba rokok. Ora percaya melu grup kono. Nomor 3 grupe wong musyrik, nomor 4 grupe wong syirik. Lah sok sing mlebu swarga gur sak grupe wong iman. Nyangkem nyang. Wong iman iki nyuwara liya buktekno. Mula sampeyan isine swarga karo neraka kata pundi? Bukan neraka wong 4 grup. Swarga sampeyan selo, soalnya sak grup. Mula sampeyan swarga ada rumah-rumah mewah, Pak. Untuk berteduh, beristirahat, berkumpul keluarga, makan bersama. Neraka ora enak omah, nggo itu pecicil caca. Ora percaya, rono. Kula jenengan kali kula ki nek donya kok grup-grupe wong sithik, ampun gumun. Dan swarga iki wonge sithik, dadi wong jujur kur sithik, dadi wong lomo kur sithik, dadi wong alah kur sithik, wong seneng ngaji jumlah sithik, sing ning masjid jumlahe sithik gak apa-apa.
Wong teko nggon tuntunan karo teko nggon tontonan jumlah kendi. Lah, ojo ngomong. Begitu umpama ngundang ngeneki campur sari lah, wong patah ini. Ini gandeng pengajian hartono lah. Ya, sing urip-urip. Maksudnya urip pikiran itu. Bukteke piye? Sesuk bengi ngundang campur sari lah. Sing ora diundange melu teko. Nek pengajian sing diundang ora teko apa nek sing ora diundang. Lho kadang gagas wong Islam yo mumet to. Tenang. Diumumke wong mangke terus pengajian tak ora aku. Nek bareng campur sari tekon kan endi yo? Kok iso ngono piye lho? Insyaallah. Laras? Ngopo nek nggon tuntunan kok sing teko sithik, nek nggon tontonan kok sing teko akeh. Sinten ngerti jawabane? Nek nggon tuntunan sing teko sithik, nak tontonan sing teko akeh. Sebabe napa? Bedane napa? Sinten ngerti? Tak caos hadiah 100.000. Apa-apa aku ngetok 100 kok mulai entuk kunjul kok. Panitane ra lali lho ya. Nek nggon tuntunan sing teko sithik, nak tontonan sing teko oke. Sebabe napa? Terus apa? Salah. Salah kok. Salah kok. Berarti oh, betul itu kok. Apa nek tuntunan sing teko sithik, tontonan sing teko oke jawabane. Sebab nek nggon tuntunan kuwi eneke tuntutan. Wong urip kudu ngene, ora kena ngene, dadi tata mau. Ora mudeng moh. Nek nggon tontonan, kok sing teko akeh sebab nek nggon tontonan ora nek tuntutan eneke kopi puasa. Ira. Wong sing nyanyi lho karan nyanyi. Wes wancine rasa dielingke urip blas atau eling padha nyanyi ayo padha sorak urip blas rasa leres sing luwih repot iki lho wis penyanyi lambene cepet katoke metet lagune apa jenenge lagune anu jilbab itu pak kan lagu ini berani pokoknya kalau di lagu ini cepat atau cepat ini lagu ini jilbab itu ngomong mikirin piye terus mulai dia yang ngapunten dan pengajian ini memang akbar. Pengajian ini kini ragu ino, ora kuat. Mula bener mesti wong Jawa, apa-apa karek paku lina. Wong kene wis kulino, adoh dadi cedhak, abot dadi enteng, larang dadi murah, suwe dadi sedhela. Nek kuliner mesti masalah jaju penak nek ra kulino iki lho. Wis kulino pengajian iki, tok kene mesti badiri kok. Ini aku nak gubernur, maaf nih, kapan banget maaf dulu. Dan ceramah dan maaf dan lupa ke apa. Kantongi diri, lagi tadi jawab diri dan aman lah ya. Masya Allah. Bila panjenengan kula suwun bismillah. Pripun supaya disuwun cara Quran. Saya teko warga syaratnya kudu duwe ilmune Al-Qur'an ngaji. Wong Islam nek ra gelem ngaji ora bakal urip cara Islam, Pak. Cara Quran Mas Kuti. Kula nek kula muni Islam mencoba Quran, sebab ora enek Islam nek ora enek Al-Qur'an. Islam yo ono amarga Al-Qur'an.
Bukan Islam menjelaskan Al-Quran, justru Al-Quran sih menjelaskan Islam. Mula nyuwun ngapunten Pak Bu, monggo panjenengan nek sregep ngaji. Betul ya? Wong pinter karo wong iman beda napa padha? Wong pinter karo wong iman beda napa padha? Nek padha rasa ngaji wae. Sinten iso bedake wong pinter karo wong iman 100.000. Urung kecekel kok. Wong imani kaya apa, wong pinter kaya apa 100.000. Orang ngomong kok tak gawe ora kecekel duwite kan. Wong pinter mesti piye? Wong iman mesti pintere nek wong pinter durung karuan iman rodok meh bener. Resiko. Kulo wis tau ngendika ngono. Wong iman mesti pinter nek wong pinter durung karuan iman. Yo lah 100.000 Pak. Ini ora tau ngaji ra iso ngono. Niku sing ngeten Pak. Asing kula maksud jane. Wong iman kuwi ngerti perintah banjur nglakoni, ngerti larangan banjur ngedoi. Nek wong pinter gur cukup ngerti perintah ya ora pengen nglakoni, ngerti larangan ya ora pengen ngedoi. Betul? Betul? Mula 30 juz itu Pak. Gak ada janji Allah wong pinter tak jamin swarga, renek dalile Pak. Sing enek wong iman lagi pinter kuwi jatah swarga. Yarfa'illahu alladziina aamanu minkum wal ladziina utul ilma darajat. Allah muliakan hambanya ke dalam surga ketika mereka jadi orang iman baru pandai. Mula jenengan ngapunten Pak, anak-anak kita jangan dijadikan anak pinter kok Pak. Wong pinter ngilmu agama karo ilmu umum. Ilmu agama ki kanggo urip, nek ilmu umum kanggo golek duit. Mulai nek wong kampanye kerja arep ngopo. Iya lah. Kerja arep ngopo. Wong pinter kuwi nek nyambut gawe tok ora mung agama. Sugih duit, bingung nek ngecakno duit Pak. Agama ora mudeng kok. Akhire nuruti dunya, ngambake sawah, ngunggahke omah, nganyarte montor, turane tabungke bank, mati ra bawa apa-apa. Wis tau lho kok mati nang sertifikat. Duduk anake. Gimbal duit royok putune. Wis tau lho kok mati ngurus pencairan dene bank ora digagas petugas, wong ora ketok. Leres beda nek bocah iki dadi cah iman ngamal kagama banjur kerja hasilnya kerja duite ngerti jojokane agama infak sedekah wakaf haji umroh kurban natu yatim piatu fakir miskin mati asa apa-apa wis ditunggu ganjarane swarga masyaallah. Ngopo ngamal kagama itu swarga? Sebab sing agama Islam kalau kagungan swarga sama pemiliknya Allah Subhanahu wa taala. Masyaallah. Mula jenengan ampun gumun Pak Bu. Nek piantun urusan agama longgar waktune. Urusan agama mikir ngilmune. Urusan agama rusaragane. Urusan agama ragat bondone. Enggak takut mati dia. Gak takut miskin, kenapa? Mati miskinnya karena Islam mendapatkan jaminan surga. Innallaha astara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah. Innallaha astara satemene Gusti Allah seluku. Sapa sing Gusti Allah minal mu'minin wong sing durung cara Islam apane? Anfusahum wa amwalahum. Nyawane niku enek telung nikmat wektu tenaga ilmu. Mula nek nyawane metu telung nikmat melu metu nyawa nek metu ilang wektune ilang tenagane ilang ilmune. Laras dibeli dengan apa? Bi annalahu jannah dengan sebuah surga.
Maka mantan presiden kita siapa? Profesor Dr. B.J. Habibie. Apa kata beliau setelah beliau tua? Seandainya dulu saya disuruh memilih antara memiliki ilmu agama dengan memiliki ilmu umum, saya akan memilih memiliki ilmu agama. Mengapa beliau memilih agama? Karena ilmu agama adalah ilmu perilaku hidup manusia yang menjadi keinginan Allah yang mencipta. Dengan ilmu umum, ilmu hanya untuk bekerja. Leres? Ekonomi, bahasa Inggris, IPA, fisika, biologi, itu kerja. Singgung tata cara urip ilmu agama. Makanya anak-anak tolong kasih ilmu agama baru ilmu umum. Negara kita mendukung loh Pak. Di mana lembaga pendidikan, di mana pendidikan nasional, di situ mengajarkan agama, apapun agama muridnya. Betul? Ojo disalah artek nih. Mulai lari-lari sekolah ke lembaga Islam, naik pondok pesantren, maka disitu diajarkan akidah, baru ibadah, diterangkan rukun iman, lagi rukun Islam, lagi ilmu umum loh gitu. Ojo kerja tak duwe sawah to, nek ra duwe ilmu agama ora zakat to. Panene akeh to, nek ra duwe agama ora kurban, ora haji, ora umroh. Terus ini penting. Mila Bapak kalau mati, guys. Mengapa Al-Quran dijaga keaslian dan kemurniannya? Karena ini menjadi petunjuk manusia menuju surga. Pripun carane juga supaya Al-Quran ini asli abadi murni? Satu, Al-Quran 30 juz ini Pak bisa dihafalkan oleh manusia biasa, tidak harus keturunan Nabi, tidak harus keturunan kiai. Bapak polisi, bapak TNI, bapak guru agama, bapak perangkat desa, bapak petani, bapak sopir, bapak tukang golek rongso, anak-anak yang hafal 30 juz karena di pondok hafid. Pertanyaannya Pak, ngopo Al-Quran sampai gede ini kok sudah pakai? Jawabannya karena Al-Quran ada yang punya, betul? Maka yang punya memberikan pertolongan, yang punya memberikan kemudahan, yang punya memberikan ketajaman akan ingatan. Masya Allah. Mulai dengan sombayangnya Pak, kok sementara cawuto apa lho? Cawuto apa lho? Ngopo surah buta ora apal-apal? Lah orang apal. Ngopo kok cawuto apal? Karena ngapalke Pak. Cah umur SD buta kok apal. Siapa tahu kalau Allah mengirimkan malaikat Jibril, dan bisa jadi Pak, kalau Allah mengirimkan ingatan apa dulu bilang, betul-betul jadi orang apa kan? Makanya mohon maaf Pak, neng dunia udah nek wong sitok ngalami loro cacat antara mripat karo kuping Pak. Kocok-kocok dokter kalau nanti kalau dokter pernah mendapatkan satu pasien mengalami dua cacat antara mata dan telinga. Gak ada kan? Adanya kalau gak buta ya tuli, kalau gak tuli buta. Oke, betul? Mengapa demikian? Allah sudah buat. Nek wong kuwi buta, nek ora budhe jek iso ngumoke. Ya ra? Nek wong budhe, nek ora buta jek iso maca. Ya ra? Ya ra? Golek wong bisu karo buta, angel. Wis tau lho, wong sing tok alami bisu karo buta, angel. Nek bisu karo budhe rada ana. Kula duwe tukang batu terpondok sudah sekian puluh tahun. Bisu budhe ning tukang batu, pintere, rusane masyaallah. Profilnya wanus cagak lempeng dilang. Nek teko sik dhewe, nek mulih kare dhewe, suwene nyambung gawe ora kok ngomong. Daerah bisu mah ngomong nyambung gawe.
Dulu nggak sholat Pak dia, tapi setelah di pondok ikut saya, sekarang sholat Pak. Masya Allah. Bisu butuh sholat tuh kan. Nek wong ora bisu, ora butuh ora ndang sholat-sholat, apa tadi bisu? Masya Allah. Mula-mula sanksi Pak. Nek kitab ora iso dihafalke, aja kitab ora nek sing duwe. Betul? Betul? Nah, pertanyaannya Pak. Mengapa Al-Quran ini dijaga keaslian kemudian keabadiannya oleh Allah? Karena Al-Quran bukan undang-undang, Al-Quran bukan peraturan, Al-Quran bukan tata tertib. Mula Quran itu ditambah ya konangan, dikurangi ya konangan, digeser ya konangan. Betul? Nek undang-undang, peraturan, tata tertib mengalami revisi, mengalami perubahan. Kenapa? Itu produk akal manusia, maka menyesuaikan perkembangan pola pikir manusia. Mula undang-undang ubah terus, peraturan ubah terus, tata tertib ubah terus. Nek wonge apik, produk undang-undang iki apik. Nek wonge ora apik, produk undang-undang iki ora apik. Wong karek wong iki betul? Betul? Nek Al-Quran tidak pernah mengalami revisi, tidak pernah mengalami perubahan, karena Al-Quran bukan hasil akal manusia. Masya Allah. Sekali halal halal, haram haram, sholat poso, urusan cacat, wah terus kok. Setuju? Nomor loro. Mengapa Al-Quran dijaga keaslian dan kemurniannya? Karena menjadi petunjuk manusia sampai surga. Bagaimana caranya Allah menjaga? Barangkali Bu. Al-Quran 30 juz 5. Berada di negara mana, berbahasa apa, di sana tetap berbahasa Arab. Setuju? Kudu setuju. Neng negara Inggris bahasa Inggris, neng negara Jepang bahasa Jepang, neng negara Cina bahasa Cina, neng Indonesia bahasa Indonesia. Al-Quran tetap berbahasa Arab. Agar apa? Agar punya makna yang sama. Mula wong sak donya nek salat takbir padha wae, apapun bahasa mereka, nek takbir padha Allahu Akbar. Ora mungkin wong cukup kan Allah agung sangat elek. Ora ditampa, ati ane sapa. Betul? Mula wong sak donya nek salat padha wae, 5 wektu. Nek subuh 2 rakaat, sak donya 2 rakaat. Jenara percaya mangkel umroh. Haji wong sak donya kabehane atakiyat duding sing ancur. Ora kok Amerika jempolan, Indonesia duding, wah Soviet jendel ora iso. Sak donya duding kabeh. Jenenge rukuk kabeh mentelung ning arep. Ora nek sing mentelung. Wong sak donya Ramadan poso. Nek kurban sak donya padha, lumute unta, sapi, wedhus. Ora kok asu. Masya Allah. Masjid sak donya kiblate padha wae ke Baitullah. Betul? Masya Allah. Ate kono. Pon rawuh Bapak Quran. Mila panjenengan kula suwun yakinkan pada keluarga kita, tidak ada pedoman hidup yang menuju surga kecuali Al-Quran. Masya Allah. Mula kula suwun nek enten pengajian diusadani Pak, dilonggarke wektune, ditenangke pikire, nek adoh ragati numpak kendaraan ta. Nek perlu nyewa sepur inci ngono kan. Ya ta? Dikuatke tenagane. Kadang-kadang do ngerti agama ora do mati kok. Iya. Ana pengajian pendase. Krungu campur sari tuku bodrek. Kita nomor sekawan ya waktu yang keempat
Siapakah Allah itu? Allah adalah Tuhan yang berani mengatakan bahwa dirinya tidak beranak dan tidak diperanakkan. Lam zalid walam yulad. Masya Allah. Allah tidak beranak dan tidak diperanakkan. Kenapa? Kalau beranak atau diperanakkan itu berarti bukan Tuhan, itu makhluk. Padahal Allah bukan makhluk, Allah adalah Tuhan. Maka Allah tidak beranak dan juga tidak diperanakkan. Kalau Gusti Allah ora di Pakwa, tur ora di putra, Masya Allah. Nah, perkawis punika enten jamaah umroh kula Pak. Tahun berapa saya lupa. Pokoknya gitu. Ketika melaksanakan ibadah umroh, nang Indonesia jadi tekon yo iso Pak. Ini mboten gelem Pak. Tekon bareng teko Madinah, teko Mekah. Kenapa? Ingin membuktikan dulu. Bareng mlebu Masjid Nabawi, barondo tekon. Pak Ustaz mau nanya Pak, mengapa di Masjid Nabawi nggak ada fotonya Nabi Muhammad? Mengapa nggak ada lukisannya Nabi Muhammad? Mengapa nggak ada patungnya Nabi Muhammad? Lo jawab, Allah ingin menyelamatkan, Allah ingin memuliakan Rasulnya. Lo jelaskan. Nek nanti Nabi Muhammad kena foto nih, kena lukisan nih, kena patung nih. Kalau ada orang yang cinta kepada Muhammad berkelebihan, bisa jadi mereka lebih taat pada Muhammad daripada kepada Allah. Betul? Kok dadak pada Nabi, pada konco sing tau kaya apa yang manute ra umum kok. Celuk sawaya-waya mangkat. Celuk Gusti Allah 5 wayang blas mangkat-mangkat. Betul? Kon seragam langsung tuku ketika ra dianggap grup. Tetapi ketika diperintahkan Allah menjadi grup orang iman, grup orang Islam, malu dia dengan orang lain. Nganggo klambi koko isin, malu nek diloki wong iman. Nganggo kuplok, malu diloki wong iman. Haji umroh, malu nek diloki wong iman. Nek masjid, malu diloki astagfirullahaladzim. Ketika kudu setor duit, wani dodolan. Para wong sing diseneng malu. Malu kalau dibilang gak punya uang. Ketika Allah perintahkan korban, zakat, haji, umroh, infak, ngomong ratau di situ. Laras? Ulang jenengan tunjukkan di hadapan Allah. Lah, itu orang yang cintanya berkelebihan. Nek nanti ada mau sing gede karo Nabi Muhammad, hina Rasulullah di hadapan manusia. Fotone diobong, lukisan disuwek, patungnya dibecok, buangi kotoran. Hina Rasulullah di hadapan manusia. Maka Allah lupakan Pak. Apakah waktu itu gak ada tukang potret? Banyak. Apa gak ada tukang pahat? Banyak. Apa gak ada tukang lukis? Banyak. Allah lupakan. Betul? Betul? Nah, kalau Allah berkehendak, siapa yang bisa menghalangi? Masya Allah. Lah nek sing disuwek foto di Hartono, suwek kan aku tetap mahal. Nah, bareng pindah ke Mekah, habis toa, dia tanya lagi Pak, soalnya kodok, ini sih ditekoki itu. Ustaz, mengapa di Baitullah nggak ada fotonya Allah? Nggak ada lukisannya Allah? Nggak ada patungnya Allah? Saya jawab, Allah bukan makhluk. Betul? Sesuatu yang bisa dilukis, sesuatu yang bisa dipotret, sesuatu yang bisa dipahat, itu berarti makhluk. Karena yang melukis harus melihat, yang dilukis, yang dipoto, tapi melihat, yang dipoto, yang matung, tapi melihat jadi patung. Sesuatu yang kelihatan berarti makhluk, betul? Apa kok fotone ketok, irunge, mripate, kupinge, rambutnya, jenggote, benar wong. Laras? Allah nggak kelihatan Pak, memang Allah bukan makhluk. Makanya mohon maaf sekalian, lo tak tangkap jenengan dia. Karena ketika Allah mengatakan
dirinya Tuhan, la ilaha illallah. Pertanyaan gua, nama Allah mengarah kepada laki-laki, nama Allah mengarah kepada perempuan atau tidak? Mungkin mengatakan malam menolongnya. Nama Allah, nama Allah tidak mengarah kepada makhluk laki-laki, nama Allah juga tidak mengarah kepada makhluk perempuan. Mula nenek Tuhan kok jenenge mengarah jenis laki-laki, nenek Tuhan kok jenenge mengarah perempuan, berarti itu bukan Tuhan, itu makhluk. Betul? Masya Allah, penting ini. Bila panjenengan sekalian yakinkan bahwa Allah adalah tidak beranak dan tidak diperanakkan, artinya bukan makhluk. Betul. Gol. Nomor pinten? Juga kalian harus kawan kasar. Siapakah Allah itu? Allah adalah Tuhan yang berani, Tuhan yang berani menyuruh semua manusia untuk menyembah dirinya. Tuhan mana yang menyuruh semua manusia menyembah dirinya? Allah. Coba lihat nih, tidak kangenan. Allah Pak. Maka Allah katakan, ya ayyuhannas u'budu rabbakumul ladzi khalaqakum wal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ayyuhannas, hai manusia, tanpa perbedaan suku, bahasa, bangsa, dan keturunan. Pokoknya wong wiwit saka Nabi Adam nganti teko sing terakhir sing sapa? Sami napa ngono. Kami ono ya. Masya Allah. Maka ya ayyuhannas hai manusia, wonten punapa Gusti? Ubudu sembahan. Sinten ingkang dipusembah piatus sadonya? Robbakum, pangeranmu. Pangeran ingkang sabut kados punapa? Khalaqakum, pangeran sing nyipta sliramu wong sak alam donya. Kanthi cara punapa? Aqimi shalah. Kanthi cara salat. Titik Pak penting iki. Wong sak donya nek nyembah Gusti Allah kanthi cara salat, sing ngongkon sinten? Nah, pinter. Dadi wong sak donya kuwi nek nyembah Gusti Allah kanthi cara salat, niku sing ngongkon Gusti Allah. Artine nek sing ngongkon, terus sing ngongkon Tuhan. Jenengan lucu Pak. Nek nyembah Gusti Allah ora kanthi cara salat, sing ngongkon sapa lho? Sing ngongkon sapa lho? Nek Gusti Allah ora ngongkon, berarti ora nampa. Betul? Betul. Nah, nek awake salat nyembah Gusti Allah kanthi cara salat, ditampa Gusti Allah sebab wis sing ngongkon Gusti Allah. Jelas? Angel boleh contoh ini. Angel boleh contoh ini, Masya Allah. Artinya apa? Ketika kita menyembah kepada Allah dengan cara salat, memang itu perintah Allah. Artinya nggak salah gitu. Menyembah Tuhan kok antian dewi. Oh Tuhan ini ngomong kok antian ngono. Jangan ditompo, nggak ada yang tompo dan dewi. Terus? Mulai jenengan sholat percuma kementan. Sholat ini mati pengen belajar. Ngataknya duduk, ojo jemuran. Nek salami dengan saya ojo mumbul. Terus ditakon ya Gusti, menawi kula nyembah panjenengan kanthi cara salat, maka tadi Allah katakan aqim shalah laidul qisam sila wasaqil laili wa qur'anal fajri inna qur'anal fajri kana mas'uda. Padha ngedekno salat mulai matahari tergelincir dhuwur karo ngasar nganti teko wektune gelap malam mari karo isya nganti fajar subuh 5 waktu. Lah Gusti menawi piatus anak donya sami salat utawi kula salat rencangipun sinten? Walladzina min qablikum. Nek kowe nyembah aku kanthi cara salat kancamu wong-wong sadurunge. Dadi nek jenengan kali kula umat Nabi Muhammad do salat aja dikira ora nek kancane wae. Kancane wong-wong biyen.
Contoh ngapunten. Ora usah golek wong sing adoh karo Kanjeng Nabi Muhammad sing paling cedhak. Nabi sing paling cedhak kali Nabi Muhammad, Nabi nomor pinten? Nabi Muhammad nomor pinten? Selawi. Sing paling cedhak nomor pinten? 16 lho. 16 itu Nabi Hartono kok. Umpama aku diusulke dadi Nabi nomor 16, aku mau. Kitabe opo lho? Aku kitab Dharma Gandul. Nabi yang paling dekat dengan Rasulullah Muhammad SAW adalah Nabi yang nomor 24. Namanya siapa? Ojo Isa kok. Dulu bukan Isa kok. Ada Isa Ansori, Isa Maliki, Isa alaihissalam. Wow, sing jogo TP pinter kok. Kiai satu. Lah aku itu kok. Ini perjuangan. Orang Nixon aku anggap nganggo. Nah, Isa alaihissalam berkata, orang diomongno, orang diwakili, Isa sendiri. Inni Abdullah wa ausani bisolat wa zakati maduntu hayat. Aku iki yo kaulane Gusti Allah, dudu Tuhan tandingane Gusti Allah. Sing ngomong Isa alaihissalam, Tuhan tandingane Gusti Allah sapa? Inni Abdullah, aku iki yo kaulane Gusti Allah. Mula aku yo dikon salat, aku yo dikon zakat. Kapan? Sajroning aku ijik urip. Betul? Betul? Berarti jenengan kali kula waktune salat, waktune zakat kudu ijik urip. Pengumuman Bapak Ibu, jenengan kapan-kapan mungkin sedo, salate mangleren, zakate mangleren. Ampune kanggo terpanggil. Wong ki nek wis modar kok nekat salat, itu menjadi mampir. Nek suarane ora enek ragane iki sapa? Nek wis sedo, rasa zakat Pak, medhen-medhen sing nopo? Enek barang ora enek sedo. Mula jenengan jibe nek pun sedo pengumuman lereno lek musala, lereno lek zakat. Mula tak tekoni, sapa pengen leren salat zakat ngaco? Tak dongani ndang mudyan ae. Ngapunten lho nggih. Beneran ngantuk. Mula ngapunten Pak dinongkas ngene. Piyantuk salat, piyantuk zakat dalam tanda petik lomo, niku wektune ora suwe kok. Betul? Jadi wong sholat, wong lomo itu becek, itu waktunya nggak lama. Mengapa nggak lama? Karena kita tidak tahu datangnya kematian. Mula kabar sing paling ageti kabar mutian. Nek kabar subuh, kabar rabi lah, ora kaget. Sing kaget nek kabar innalillahi. Si anu mati lho, mabuk jenenge caturan mati iki saiki ora mabuk. Masyaallah. Mula jenengan kali kula nusul bismillah salate lomone dicepetke. Laras bayar salat makan, bayar kurban, oke sedekah, oke infak, oke aja ditunda. Setahun pengajian pisan kok infak kali. Infak sakniki ngapunten Pak. Ojo 2000-an. Apa-apa wis munggah. Wimpak puasa dia duit orang tak beli 2000-an. 2000 ling engko ditutupi epek. Lah kok kaya Gusti ora mudeng ewan. Gusti iki 2000-an, 5000-an lho. Sing raruki tanggamu mbok tutupi epek. Mula kotak infak Jumatan, pengajian aja nganggo tutup. Nek kotak golongan sithik, bener tujuane golek duit cilik, golongane kok cilik. Mula tuku apa Pak? Sing arep toples. Nah,
kuwi tutupe buat. Kuwi tanpa tutup. Lah. Ojo kalah karo wong main. Wong main duwe tanpa tutupi lho, tanggul 40, isuk sudah, kerok 80, dipil 100, cong-congan. Ngopo kok nyelot tokek? Yakin kudu kek entuk. Cacar rapate yakin 2000 surga. Wis 2000 suwek. Lagi nek mangkat pengajian diniati mangkat Jumatan kantong 20 eketan. Malu di hadapan Allah. Jajan yang mau tuku rokok ulu romewanan ngisi lho, gengsi duduk ratusan eketan lho. Coba romewu. Seminggu bisa siapkan Pak. Olahraga di gedung banyak nih cong-congan eketan dan kita cucu kok. Nonton apa yang belajar kok. Lagu romewu. Sing wis yo wis sing dulu tiba batake terang ini mana mau belane ini piye kita itu minta apik yo pakulinan ora kulino ora iso nek wis kulino ya ketan 20 ra digagas penak banget. Apa yang kita lakukan? Sholatku, infakku, zakatku hanya untuk akhirat Pak, bukan untuk dunia. Mulai dari sholat karena Allah Pak, ojo karena negara, ojo karena ormas, ojo karena masjid. Yang perintah sholat itu bukan negara, yang perintah sholat bukan ormas, yang perintah sholat bukan taat masjid, yang perintah sholat bukan tetangga, yang perintah sholat Allah. Maka yang menilai Allah bukan negara, bukan ormas, bukan taat masjid, betul? Gitu. Wong kene sepuluh pakai ketan romblan kowe nang. Dadi norong aku lalu 20 mumet to. Kere itu. Oh, main nek lalu kae bangga. Ngotok kowe atusan, ra kene tak semojo itu oke. Ujuk kae to Harmankan pengajar kita nego bakal enak pak, untuk lagi orang yang mana gini, ijen tak leru lian. Insyaallah. Korban, neng pasar wedhus, wah gue kegeruduk demok ya, terakhir rasido. Kesuwen ngenyak, niat korban rasa ngenyak, obo blok bayar bar. Pedagang batik yang senang loh ya wah betul mau wetengnya kena balung tak ya nek kowe gelemu kena daging tak lalu cuma jadi balung tak boleh lemu wah terus balung tak kayak lemu barang lemu rasa demok rawani duit nah bilang kesuwun menawi piatus sadunya sampun sami sholat timbang panjenengan mangke badhe panjenengan japari jabatan pangkat titel punapa Gusti piatus donya punika sami remen kalian jabatan lan pangkat Allah katakan la'allakum tattaqun kowe tak dadeki wong takwa taat tunduk patuh marang aku Gusti Allah menawi piatus sadunya sampun dadi piatus takwa mangke badhe panjenengan paring hadiah punapa yang tentunya sami remen kalian hadiah Gusti inna akramakum indallahi atqakum wong sing pamulya nek Gusti Allah ya wong sing paling takwa saantarane sira. Mula nek dimaknani takwa kuwi wong sing gelem urip cara karepe Gusti Allah. Kon salat, kon jujur, kon rukun, kon tulung, kon ning masjid, wong taat. Tajan kon masjid pangan kok taati takon. Mulanya begini mungkin kalau suwon hanya subuh sholat kudu ning masjid. Sholat wajib kudu ning masjid kecuali tidak punya
Kemampuan. Ngapa kok sholat wajib kudu ning masjid? Yen masjid ku sholat wajib kok. Nek ora gelem sholat wajib ning masjid, aja do gawe masjid. Gua apa lu? Gua apa lu? Loh, ngapa kok sholat wajib ning masjid? Memang masjid digawe ku sholat wajib, gak percaya mang tekon. Ramai Ramadan wong gawe masjid kok tekon apa ngendani. Kalau kok di masjid, masjid apa? Sholat, sholat apa? Sholat wajib, orang sholat mayit. Perkara baru sholat wajib, sholat mayit, etika, tadarus, taklim, sodakoan, nyantuni yatim piatu, nasihati anak, nikahi anak, itu fungsi masjid setelah untuk sholat wajib. Mula-mula tekon. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Apakah dan itu? Panggilan apa? Sholat apa? Lah, ini ya rohiran. Di mana kadar itu? Lah, maksud yang kos rodo. Jadi usulnya dulu. Berarti nenek adan, window diceluk sholat wajib neng wajib. Harap merokok, ya diajari nanti moncrot-moncrot, orang gemorok. Artinya apa Bu? Begini, masjid ini untuk sholat wajib. Artinya, yogo wong lanang, yogo wong wedok. Nenek wong lanang kok larang wong wedok neng masjid. Kudune mati koni, ngopo kowe larang aku neng sawah, ngopo kowe larang aku neng mall, ngopo kowe larang neng pasar, ngopo kowe larang aku neng pabrik. Ini kenapa larang aku masjid? Apakah masjid kalah jelek dari tempat yang lain? Apakah masjid kurang lebih mulia dari tempat yang lain? Betul? Lo tekon, sing diperintah sholat lanang, tok wedok, tok lanang wedok. Lah, masjid dibangun ku sholat wong lanang, tok wedok, tok lanang wedok. Lah, enek toilet laki-laki, toilet perempuan, enek induk, enek serambi. Adzan tidak menjelaskan sing diceluk lanang tok. Iya betul. Bulan berdalile, adzan adalah panggilan sholat hanya untuk laki-laki. Bulan berdalile, kalau ini tak tinggal dulu. Orang ketemu terus tidak itu. Allah itu bukan hanya Tuhannya laki-laki, Pak. Allah Tuhannya makhluk laki-laki maupun makhluk perempuan. Mulai ibu, jangan bangga kau diboncengkan suami ke hotel, jangan bangga kau diboncengkan suami ke tempat gedung, jangan bangga diboncengkan suami ke mall, banggalah kau diboncengkan suami ke rumah Allah, ke masjid. Bojo kula gak dadi bojo kula pertama, kula kiamalan telu. Siji, sholat jenengan wajib kudu nang masjid kecuali Allah gak masih kemampuan. Jenengan era kudu sholat nang masjid, sunah ning swarga ora sak kamar aku aja takon dosa wae. Ngono. Kamu dipake perawan aja itu masjid, kuwi dibangun sapa ora keteko aku. Nomor loro, nek layan omong mati niati wudu. Nyolati jenazah perkara toko kono rane wektune ora nggone ning wis niat. Nomor 3 nek nyumbang tangga kanca rasa ditulis nominale mare lunga. Lah kok sing dijual sapa? Sing ngakon lunga ya ra? Iya ra. Sing ngakon lunga Gusti Allah, tangga kanca usarana. Kowe nek ra dikongkon ora kanca, karo lunga karo sapa? Sing dijual Gusti Allah. Beres, Pak. Mula wong Jawa ngandake rezeki sangkan barang, Masya Allah. Dengan nyumbang 50.000 tulis sugiem 100.000, spano 20.000. Kapan bali ini? Umpama bali mesti sudah 50 bali ini 40, dan nek bali 50 kapan bali ini? Sing luwih remuk bagi juga modian. Lah ngerti ora oke-oke kan. Sing wis yo wis sing durung tiba. Baleni lho. Mula kula suwun mangke bar niki salat ten masjid. Saudara kita orang Kristen, orang Katolik semangat dan bangga ke gereja.
Saudara kita Hindu, Buddha semangat dan bangga ke wihara ke pura. Mengapa kita orang Islam tidak bangga semangat ke masjid? Malu, malu, ya. Kalau ada subuh itu kalimatnya itu ditambah itu as-salatu khairun minan naum. Salat kuwi becik timbang turu. Lah sing turu ora krungu. Sing krungu sing ora turu. Sapa? Wong ketu. Bar, paduan. Jadi ada subuh itu tondo bubare wong main. Ya terus kemudian yang ucap enak wirawi dia. Ini katakan mau rasakan dilolak. Sholat wirawi, kerasan gondio. Nah gondio itu biru, untuk keinginan. Sholat itu gondio cuma orang yang gondio. Mau kok konung wani ngelak mau mencitan. Soalnya orang mungkin dikapak-kapak. Wani ngelak mau mendem wirawi ini, kalau badan ini berangkat dulu. Dalam waktu kan. Piantun kita wirawi ini masjid, bukan kesombongan, bukan ria, bukan aku Pak. Memang itu gak ada sholat, betul? Betul? Mula Gusti Allah jamin as-sholat apa? Inna sholat tantanlah anil fasa wa munkar. Wong nek kerep nang masjid dijogo saka tumindak kecilan munkar. Bukti ndi? Nek kuwi ra masjid tangga kanca rasa bomono, wis do ngerti kowe ahli masjid, ahli ibadah. Mula tangga kanca rawani ngajak tumindak Allah. Sebab ngerti jawabane ora mungkin gelem. Mukae cacek tok. Ning nek salate ra tone masjid, tangga kanca jiwane ngajak tumindak Allah. Mbok menawa wong cah kuwi ora patek cepet. Terbiasa ini nek sholat wirawi ning masjid Pak, kapan-kapan sido mati gone masjid. Sing ning masjid ra wudu tampa salate dongane. Urip ra tau ning masjid mati gone masjid. Sing ning masjid tekon, sing ngopon gone sapa? Sing ngukul meneng ae. Sing mati krungu nyawi. Aku yo ora ngomong kok. Apa nyawi lah krungu. Nek tengen kula panun kula ngomong ya. Nek wong Islam urip ra gelem salat, mati rasa sebate. Dasarnya apa, Pak? Yo nek gelem, nek mau. Wong ora salat mau. Apa kok ora kudu ngatur ora gelem salat kok mati kok salate. Mau. Kan cilik aku. Cakep kan. Mula Pak RT ini bujuni dulu kita tak instruksi dulu. Bupati garis surat pernyataan apa itu? Wong Islam sing belum sholat parah nih, gelem sholat orang gelem. Soalnya mati gelem sholatnya orang gelem tanda tangan bayar 10.000. Belum trek. Sing ra gelem yo tanda tangan surat TTP RT ini sing paling tidak kapan mati pilih. Oh gelem sholatnya, orang gelem rasa. Tujuannya kok biar tidak menimbulkan fitnah di antara yang masih hidup. Soalnya ini surat bukti. Makanya karena pentingnya sholat, Rasulullah mengamanati orang tua, muru auladakum bisolat. Perintahkan pada anak yang pertama sholat, bukan haji, bukan kurban, bukan zakat, sholat sih. Kenapa? Kencetok Tuhan, betul? Kencetok agama ini as-salatu ramatuddin fama aqamaha faqad aqamadi wa man tarakaha faqad tagamadi. Salat itu dijaga agama. Nek wong salat ketok islami, nek ra salat ora ketok islami, betul? Mula wong Islam karo wong ora Islam beda ning nggon salat. Nek wong Islam ora salat berarti padha wong liya, bukti yo ora salat ya. Nek pengen mau dipadake rasa menengi hartono, sesuk salat wis beda dhewe kok. Setuju? Kon bungsa Allah. Terakhir. Siapakah Allah itu? Allah adalah Tuhan yang berani mengatakan bahwa semua manusia miliknya dan semua manusia akan kembali kepadanya.
inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tuhan mana yang berani bilang seperti itu? Allah. Yung mau dunia kene Tuhan liyane Gusti Allah mesti protes kok. Mosok kabeh duwekmu. Lah duwekmu ndi? Gusti Allah tekon, "Lah kapan nyipta?" Betul? Mengapa Allah berani mengatakan semua manusia milikku dan nanti akan kembali kepadaku? Memang Allah yang mencipta manusia. Inna khalaqal insana min nutfatin. Mula wong sak dunya niki ngapunten Pak. Gandeng kagungane Gusti Allah, bakal baline Gusti Allah. Mula wong sak dunya, apapun agamanya, apapun jabatannya, apapun suku bahasa-bahasanya, keturunan siapa, sok kabeh bakal dipateni. Tonek mati model padha ora obah. Agama apa, jabatan apa, bondo sepira, kowe lair pada zaman raja sapa, negara apa, sok nek kowe mati ora obah. Aku tau nonton bencana negara kono sing mati ora obah. Berarti timbang padha. Lha dengan layar kaca agama ora Islam, tak kirimen berbelum yo ora obah. Berarti Tuhan padha akhlakmu. Aku sampai sekarang sampai kiamat yakin semua manusia Tuhan yang sama dengan saya, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Perkara pemuka gelem urusanmu. Betul? Mula wong sak donya niku jemben dipateni. Jenengan kapan-kapan mati dhewe kok dipateni? Dipateni. Ngopo kok dipateni? Gusti Allah ngerti yo. Caca nek kon mati dhewe domo. Buktine ndi nek ora gelem mati, luwe madang, melak ngombe, ngantuk, turu, kesel leren, lorok besok, apa nanti ini? Mula gandeng dipateni, magang terus, alah tetep pateni. Ngombe terus tetep pateni. Apa nek turu terus karek bablasno. Anggo preso teko Singapura, Australia, Malaysia, Amerika tetep pateni kok. Mula nek loro rasa preso. Kenapa? Allah terlanjur menugaskan malaikat Israfil. Dadi wong Islam yo dipateni, ora dadi wong Islam yo dipateni, salat yo dipateni, ora salat yo dipateni, dadi wong apik yo dipateni, dadi wong rusak yo dipateni, gagas agama yo pateni, ora gagas agama yo pateni, kiai yo pateni, nyanyi yo pateni. Terus pertanyaan itu, ngopo takut kok dipateni untuk diberi balasan? Mengapa balasannya harus dimatikan? Karena tempat balasannya tidak di dunia, tetapi di akhirat. Mengapa perilaku dunia balasannya akhirat? Karena manusia dicipta oleh Allah dari dua alam. Alam akhirat ghaib berupa nyawa, alam dunia nyata berupa raga. Dikatakan manusia ketika masih bergabungnya antara yang ghaib nyawa dengan yang nyata raga. Betul? Kula niki hartono Pak, jiwa. Soale nyawa karo raga siji. Niku nek nyawa metu wis dudu wong. Kula dudu hartono, mayit jenazah. Mula nulis mati, ora diceluk hartono. Kowe nek nyolake mayite ning kono. Jenazah ning kono. Aja kok kowe nek nyolake hartono nek tapok cangkemmu kok. Terus Masya Allah. Mila nyuwun ngapunten, panjenengan mangke nak pun sedo niku pisahe nyawa kalih raga. Kula tekon sih. Antarane nyawa karo raga, sing urip sing pundi? Sing mati sing pundi? Raga. Sing urip kuwi raga, sing mati ya raga. Nyawa kuwi ora urip, mula ora sida. Wis tau krungu nyawa mati? Kowe tau ngedusi? Tak kok ngomongin. Mula yo ngapunten Bapak. Karena yang hidup itu raga, maka yang mati raga. Maka yang makan minum adalah raga. Betul? Mula itu ngapunten Allah mungkin halal dan haram. Nek mangan ngombe halal, becik prilakune, becik pikirane. Nek mangan ngombe haram,
ana tuwitake, ana pikirane. Jadi pengaruh perilaku dan pola pikir bukan nyawa, tetapi makanan dan minuman. Itulah pentingnya Allah menghukumi makanan halal dan haram. Enek mahasiswa pinter tekon. Kalau nyawa tidak punya pengaruh pada perilaku manusia, kalau nyawa tidak punya pengaruh pada pola pikir manusia, lalu apa fungsi sebuah nyawa? Lo jawab, nyawa berfungsi merekam perilaku manusia, merekam pola pikir manusia. Mula satu wong pinter gawe CCTV. CCTV rekam sebelah tahun. Allah sudah membuat segala sisi tanpa TV. Nyawa. Soalnya nganggo TV, engko TV ini dirusak cacah. Rekamannya jadi rusak. Masya Allah. Mula ragane mlebu kamar mandi, nyawane mlebu kamar mandi. Ngerekam apa sing mbok pikir, ngerekam apa sing mbok lakoni. Ragane mlebu masjid, nyawane mlebu masjid. Ngerekam pikiran apa mungkin, ngerekam apa sing mbok lakoni. Wis tau lho, ragane mlebu kamar mandi, nyawane mlebu ning jaba. Ora bakal metu wong modal ning kono ya. Mula jeneng pangapunten Pak. Allah itu besok tidak akan salah tangkap, tidak akan salah tembak, tidak akan salah sasaran dalam memberikan balasan kepada banyak, karena masing-masing nyawa sudah punya rekaman atas perilakunya selama di dunia. Nek nyawa di Hartono ini nomor 4 miliar, so nyawa di dileboi kotak nomor 4 miliar. Nah, Gus kalau pengen itu minta Hartono, arek Nobel nomor 4 miliar. Kalau nenek waktu minta Allah rasa melu-melu, tak duit rekaman Allah. Man amila sholikan fali nafsihi wa man asa'a fa'alaihi. Leres? Nah nyawa ini yang kembali kepada Allah Pak. Mengapa nyawa-nyawa kembali kepada Allah? Karena memiliki Allah. Maka ketika Allah akan mencipta manusia, nyawa itu diadakan MOU, perjanjian. Alastu bi rabbikum, wahai nyawa, bukankah Allah adalah Tuhanmu? Semua nyawa berikan jawaban yang sama. Bala sahina, leres panjenengan pangeran kula, leres panjenengan pangeran kula. Pas disumpah, leres, bat sumpah, enek sing leres, enek sing rapat leres, enek sing blas ora leres. Silahkan. Yang penting nyawa semuanya kembali pada Allah. Maka saya katakan dunia tidak ada keadilan, adanya kantor pengadilan. Akhirat tidak ada kantor pengadilan, adanya keadilan. Mohon makaten, mohon kira ngapunten, sing penting kula titip setunggal sregep ngaji. Nggih. Wong ngaji iki wong gagas agamane Gusti. Nek kowe gagas agamaku, aja mbok salahke aku gagas sliramu. Kowe ngerti perintah tak wani kekuatan iso nglakoni, kowe ngerti larangan tak wani kekuatan iso ngedohi. Ning nek kowe ora ngaji, Gusti Allah ora bakal gagas sliramu, yo ora bakal kekuatan marang sliramu. Kowe ngerti perintah yo ora kekuatan nglakoni, ngerti larangan yo ora bakal ngreni. Iku bedane wong ngaji. Ngerti nggih? Kula suwun dos sregep ngaji. Nek ora ada pengajian ngeneki undang Hartono. Nomor 2 sregep tindak masjid. Bismillah, salate dateng masjid. Makaten umat. Pertama, Pondok Pesantren Modern Alami Palur yang Provinsi Kota Palur sudah mulai menerima santri baru. Palur Flavor niku Pondok Putri. Putrane Tengidul Waduk Lalung Podo Suparjo. MTS SMA Putra Tengidul Waduk Lalung, SMA MTS Putri Ten Lalung. Tempat menanten KB TK Penitipan MI MTS SMA. Cah putra SMA lulus SMA kudu pinter nyopir duwe SIM. Sing wedok lulus SMA kudu pinter masak. Karena ada kegiatan latihan masak, wis capjang, cari cawopo pinter. Kudu nanti lulus SMA Alamin dijamin bisa kerja dan penuh nilai ibadah. Nomor 2, nek lajeng derek umroh kali kula iki termasuk tanggal sinten iki 19 20 sak mantuk lho. Itu jam 1 kilo kapan? Kula munggah gua kira wingi insyaallah nomor sing 14 dan boten nomor 13.
Jenengan pengen munggah kula kira melu umroh kula terke munggah ning bayar. Ini kula buka pendaftaran gargojo kurban baraji 13 dina 33 yuta sholat Jumat 2 kali pesawatnya tunduk. Soalnya tak tunggu sholat kok nggone DP 5 juta kudu DP Pak. Jenengan harus DP Allah ngarahke. Nek DP ora ngarahi kita lah nek ora di desa wae do taunan aja los-losan gitu. Nah, ngerti nggih? Nomor 3, kula duwe bumi perkemahan Al-Amin ten isore Cabi Suko. Yo nek TPA kemah mriko pengurus arep refreshing mriko monggo silakan kemah ke sana. Ngerti nggih? Yang terakhir kula buka warung makan duduk pramuka Al-Amin Palur. Spesialis rica-rica metok, tongseng kepala sapi, darah asem. Tidak mriko mboten sah bayar. Wong kurono kok. Mereka selawewu, nggih kula wis selawewu ning tambah gedhe kali rambah. Wis spesial kok. Wis wong sitok tek rambah 10 tek ora apa-apa. Wong rambah ning bar dipangan lembem. Ini kula kayak Allah kapal Labino untuk pertemuannya. Penarisan keluarga, pertemuan umroh dan sebagainya. Kata nggih, kata kemawon wonten kirang pangapunten. Monggo sekarang kami buka pendaftaran pondok tahfidz khusus putih dulu di Demaan. Sudah kami bangun lantai 2A. Monggo kami buka pendaftaran pondok pesantren tahfidzul Quran untuk Al-Amin Putri tingkat SMP dan SMA. Monggo nek aktivitas gratis. Kata nggih, monggo. Makanya wonten kirang pangapunten Allahumma sholli ala Muhammad wa ala Muhammad bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud du'a. Allahumma la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar wa qina azabannar. Subhana rabbika rabbil izzati wasifun wassalamu ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Sekian akan rahmat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Bapak Kiai Haji Hartono Adi SMG pimpinan Pondok